Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula president wa chipani cha UDF amene ali Atupele Muluzi lero lino pa Desert Ground mu mzinda wa Blantyre ku Bangwe. Takhalani pompo mumvesere. Ndikanena kuti kumpoto, mundiyankhe kuti Malawi. Kumpoto? Malawi. Pakati? Malawi. Kuno kumwera? Ndikanena kuti dzuka Malawi, mundiyankhe kuti dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Ndikuti dzuka Malawi, dzuka. Dzuka Malawi, dzuka. Dzuka. Tiyeni, tiyeni, dzuka Malawi, dzuka. Dzuka. Olemekezeka Mai Lilian Patel, amene muli national chairperson wa chipani chathu cha UDF, olemekezeka Honorable Rahim Elias, amene muli first vice president wa chipani cha UDF, Honorable Secretary General, Honorable Generino Lemani, Honorable Treasurer General Yoyani Mponela, Regional Governor Mai Masinga ndi atsogoleri onse aku region, atsogoleri aku district, a group Mwamadi amene muli pano, mafumu onse, mwachidule amayi ndi abambo, moni nonse. Amalawi, Amalawi, ine Atupele ndatopa. Tatopa, ndatopa, ndakwiya mene zinthu zikuyendera mdziko lino. Zinthu sizili bwino olo pang'ono. Lero nditadzuka kumawa, ndimaganiza, ndimakumbukira mawu amene amakonda kulankhula mayi anga ndili mnyamata wang'ono. Zinthu zikavuta, amakonda kundiuza mawu kuti, "Atupele mwana wanga, pirira, limba mtima, usadandaule." Ndimakumbukira mawamu mawu amenewo. Monga mukudziwa kuti panapita zaka 2 pamene ndinayima kaye pandale, chifukwa ndimalira kutayika, kutaya mayi anga. I was grieving my mother. Amene mukundidziwa bwinobwino, ine I was very close to my mother. Koma ndinakumbukira mawu amene anandisiyira: "Mwana wanga, ndikupita, usadandaule, pirira, ukhale wamphamvu." Anandisiyira mawu onena kuti, "Chonde, wamenyere nkhondo Amalawi, fight for your country," chifukwa kudziwa mmene ine ndimalikondera dzina la dziko langa. Ine amayi ndi abambo ndikudziwa kuti mukudutsa miyengo yovuta. Ine ndi ndi uthenga kwa inu aliyense, chifukwa ndikudziwa kuti mwapirira nthawi yayitali. Mukupirira tsiku ndi tsiku, mukupirira. Koma mawu uthenga wanga wa lero kwa ine, kwa inu, limbani mtima, zinthu zisintha mdziko muno. Chifukwa ndikudziwa, amayi ndi abambo, kuti pali zinthu ziwiri zimene Amalawi lero akudandaula. Choyamba ndikukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku. Zoona. Zoona, zoona. The cost of living. Chinthu chachiwiri, kusowa kwa chakudya. Hey, zoona. Katundu akukwera tsiku ndi tsiku, ndalama yavuta, sitikutha kugula katundu, ndalama yavuta, Zoona. tikugonanso ndi njala. Kwambiri. Ngati pali zinthu ziwiri ine ndakwiya, ndi nkhani imeneyi: Hey, auze. kukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku, Hey, ah. kusoweka kwa ndalama, komanso anthu alibe chakudya. Hey, zoona. Tikulepheranso kuchapa sopo. Kulibe chakudya, kulibe ndalama. Hey. Kulibe chakudya, kulibe ndalama. No food, no money. No food, no money. No food, no money. Zoka, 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 zoona. Ife a UDF lero, aliyense kuyambira lero azikamba zinthu ziwiri zimenezi: no food, no money. No food chani? Money. No food, no money. Tisatalikitse nkhani apa, iyayi. Palibe chakudya, Amalawi alibenso ndalama. No food, ndi pamene pagona nkhani. Nde ine lero sinangobwera kuti ndizakulankhuleni, ndabweranso kuzamva madandaulo anu, si choncho? Chifukwa ine ndikukamba, koma mwaso muli ndi mawu. Ndikufuna ndipeze mnyamata mmodzi. O, ufuna ulankhule? Tabwera ise. Uzungulire uko. Undipase dzina lako, kumene kuchokera, komanso walankhulire anzako, timve mawu zimadandaulana amene kudandaula. Zikomo. Ine dzina langa ndi Alex Milazi, ndimachokera pa Nanthoka, Machinjiri. Mafuna kwambiri ndingodandaula kwa nyamata zanga, 'cause ife tili pa sukulu, tusoma school fees, tinabwezedwa ku sukulu. Timapita ku sukulu ndi njalaso, ukabwezedwa ku sukulu kuja, mayeso sinalembe. Hey. Mopaso ndi gesi mzanga ineyo Janet, iyeyo ali pasukulu pa ineyo masti, anambweza, timati Hobson Milazi, anamuchosa ku anambweza umasti chifukwa yosowa school fees, chifukwa ine ni form 4. Ya, koma ndikusowa school fees, pano ndingokhala ku nyumba, ndilibe ina iliyonse chifukwa cha school fees. Zanga ndi Alex Milazi, zikomo. Zikomo kwambiri Alex, zikomo. Ndipemphe mzimayi kuti alankhule za azimayi. Ndani? Tabwera. Undiuze dzina komanso umene kuchokera. Ine zina langa ndi Chikondi Twaya, ndimakhala konkuno musimu. Komano tikanena kumbali yanena kuti kuziko kunoko bwana, mmuzi muno muli mavuto. Sitingane kuti mmuzi mokha muno, koma tikunena kuti Malawi yonse muli mavuto. Ndiyambe kumbali ya ineyo, ndinena mothamangira nthawi. Ndikunena pano ndinali form 4, koma ndinakanika kuphunzira kuti ndikwanise maphunziro anga pamene ndimafuna chifukwa cha school fees, chifukwa cha kukwera kwa fees, mavuto, makolo alibe ndalama, timanga bwanji? Chikhala kuti zinthu zinazi zinazona kuti zitithandiza mtsogolo, ngati boma mukanakhala mabungwe oti akuyang'anira ngati asikana ngati nzeru, bwezi zili zamphamvu, ndikanatha kupita patali, koma ndinalephera chifukwa cha kusowa kwa chani, kwa ndalama. Amalawi akumvetsa chisoni, sikuti alibe nzeru iwo ayi, koma chifukwa cha mmene nyengo ikuyendera mdziko munomu, wina sakulira, palibe yemwe akusangalala kuti ine iyayi zanga zili pabwino ayi. Ngati kuli kunena zokuti ineyo zanga zili pabwino, akunenera mantha. Ndikuwuzani bwana, izizi ndiye ndizoona. Ngakhale mabizinesi msika mwathu sizikutheka olo pang'ono. Munthu kumakhala kuti mwina olo ndalama kuti kumavutika ndi njala kuti ndikagula chani, kuli kukwera kwa zinthu. Munthu umatha kukhala ndi 1000 koma ukagula ndiwo, ufa, china chilichonse kudya, koma kunena siku la lero palibe, sikununkha kanthu olo zomwe ati singakwana. Kutengani mmene dziko likutani, likuyendera, tikulira Malawi ifeyo. Tikufuna mutisinthire dziko lathuli. Tikudandaula kwambiri, tikudandaula kwambiri bwana, ndipo tikulira ifeyo. Ndingopempha bwana kuti Mulungu akusamalireni ndipo muwine, muwine. Ndipo ndikupempha kuti ndizikupempherani kuti mutani, muwine. Mwina dziko lathu lilisinthe ifeyo, mwina ifeyo dziko lathu tione zina. Tavutika, talira Malawi ifeyo. Zikomo kwambiri bwana. Ine nkhawa zanga ndizoyankhula zambiri, koma sindingakwanise kuyankhula kwa ndi chisoni, ndipo maso mwanga ndi mozaza misonzi. Tikuliratu ife a Malawi, ndipo anthu mukhoza kundikhulupirira, anthu amene akundimvera akhoza kundimvesesa. Tikudandaula chiloweni. Zikomo kwambiri pa china chilichonse. Ine zoyankhula zinali zambiri, kwanga nkungodandaula, ndipo ndingopempha kuti Mulungu atani, akusogolereni, muwine zisankho zikubwera. Ndipo talembesa, tikavota osadandaula bwana. Yomweyo. Zikomo kwambiri Chikondi, komanso zikomo kwambiri Alex, ndikuthokoza kwambiri. Ndamva madandaulo anu, makamaka kuchokera kwa chinyamata, zokhudza maphunziro, zokhudza ma fees. Ndikudziwa kuti paliso azimayi. Ngati pali mzimayi amene akufuna kufotokoza bwinobwino zimene azimayi akukumana nazo, ndikufuna amayi. Yeah, I think asakhale amayi. Amayi tabwerani, mwavala black, amayi inu tabwerani. Akulandirabe kusanja kumbuyoko. Amayi, ndakulandirani. Mutiuze dzina lanu komanso mulankhule ku mtundu wa Malawi. Mwalankhulira azimayi. Kodi azimayi mukumana ndi zotani tsiku la lero? Zikomo kwambiri azimayi anzanga. Ndikuthokozanso President pondipasa mpata kuyankhula pamalo pano. Azimayi tikumana ndi zambiri muziko muno, dziko lonse la Malawi tikumana ndi zambiri. Dzina langa ndine Monica Boya, ndachokera ku Mbayani. Tikumana ndi mavuto azimayi ife osati masewera chifukwa ngati kholo uli pakhomo pako ana akugona ndi njala amayang'ana ife amayi chifukwa mwana sangapite ku sukulu kubwera osadyaso kuchokaso osadya mwana akulephera ku sukulu ndife azimayi. Tikumana ndi mavuto oopsa ngakhale mzipatala mwathu bwana tikuzunzika ingakhale ana amene akatidwalira kupita kuchipatala tikumaluza ana chifukwa choti mankhwala kuchipatala kulibe. Zokudya zimene tikuona mavuto bwana oopsa tikudabwa nazo zimene zikuchitika pa dziko pano chifukwa tikulira bwana tithandizeni tiwomboleni ku nyanja imene tikudusa ife ya motoyi chokudya chimene bwana ana akukakunkha chimanga kungotuluka anthu mmunda kuwauza ana athu amene azimayi kakunkheni chimanga ife bwana nkumadya kukhala ndi 1000 sitikudya pakhomo Tikudusa nyengo yolapitsa chonde bwana tikulira tili nkhalango tikuyenda mchipululu tithandizeni bwana muone muithandiza bwanji mukawina bwana ife tili kumbali yanu ndipo mavoti athu tapanga kampeni yathu ili kwa inuyo bwana tithandizeni ife bwana tikuzunzika azimayi Olo kuti kapena nyumba banja silingayende. Abambo tembenukira kuno mzimayi mphamvu ulibe. Azibambo ntchito sakuzipeza. Tigwira bwanji ntchito azimayi pamene tikuzunzika? Tiathandiza mabanja akutithera. Tikukhala ngati alesi chifukwa choti sitikugona ndi njala. Tikuzunzika bwana tithandizeni chonde. Azimayi anzanga akusowa mtendere. Azimayi anzanga akulephera kuti aomboledwe pa mavuto amene tili kudusamo. Kugona ndi njala bwana njala ndimene ili pamayambiriro. Keke ija timamva makolo athu amatiyankhula. Kenya yekha timadya ife. Nandolo mafuta ophikira ati amalandira makolo athu. Koma ife tilibe bwana sitikudya. Zimanga kulemba nokhaokha. Ife sitikulandira. Tithandizeni bwana. Tipulumuseni tikudalira ife tomwe tikudalira inuyo. Palibe amene tikudaliranso wina bwana. Tili kumbali yanu tili nganganga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mayi Phoya. Ndikukhulupirira kuti Mayi Phoya akulankhulirani, si choncho? Ndikuthokozeni nonse amene mwalankhula. Umenewu nde moyo wa masiku ano, wa mavuto. Lero lero chifukwa mene zikuyendera dziko la lero tasanduka anthu opemphesa. Kupempha amayi ndi abambo ndi ukapolo. Munthu sangakhale pansi kudikira kuti azilandira, azidikira kulandira zolandiralandira. Zinthu sizili bwino, si choncho? Zinthu sizili bwino. Tivomereze kuti zinthu sizili bwino. Zinthu zimene zavuta kwambiri, mmene nafotokozera koyamba, kusowa ka ndalama, kukwera mtengo kwa katundu ndi zinthu, ndi njala. Kodi ndikufunseni abale anga amene muli pano, mmene zinthu zilili mdziko muno, palibe munthu amene watopa? Ndikufunseni kumanja, kodi simunatope? Pakati pa mundiyankhe kuti simunatope. Kumanzere kwanga simunatope? Tichole bondo, tichole bondo. Atupele kodali kuti. Zonsezi zimene zatchulidwe pano ndikuziona, nanenso tsiku ndi tsiku ndikuziona. Mudziwe kuti ndikukumvani, mudziwe kuti Atupele akukuonani, chifukwa ndikudziwa kuti mumtima mukulira kuti zinthu sizili bwino. Mudziwe kuti ine ndili nanu, ndili nanu. Ine amayi ndi abambo, zonsezi ndinaziona, ndinachenjeza Malawi kuti ngati mutsankhe mtsogoleri amene alibe experience, basi ayigwetsa. Ndi lero, lero ndikufuna ndikumbutse mawu amene ndimalankhula mbuyo. Mukampatsa lenala basi kuti ayendetse, ayigwetsa. Lero Malawi sinagwe, lero Malawi sinagwe. Pamene ndikulankhula pano, amayi ndi abambo, Malawi is bankrupt. Ndi mmene ndikulankhula pano tsiku la lero, mayiko amene amatithandiza ndalama, aid, kuyambira kalekale timadalira ndalama zimene amatithandiza azungu. That era is gone. Tiyiwalenso kuti azungu azatithandiza ndi ndalama. Aid is gone. Palibenso, muyiwale, tiyiwale kuti kuzichokera ndalama zotithandiza kuchokera kunja. That period is gone. Ndiye chifukwa chake ndimalankhula pa debate, musamangolankhula zinthu zimene simukudziwa bwinobwino. You need to understand the economy has changed. Global economics has changed. Lero mene ndikukamba pano, amayi ndi abambo, pamene tikudziwa kuti mayiko, makamaka tamva United States of America, USAID ayitseka, kulibenso ndalama zimene zizibwera mdziko muno. Ndakamba kunena kuti pano kuti Malawi itukuke ndi zinthu ziwiri, investment and trade. Tikuvana? Nthawi ya aid, nthawi yopempha ndalama imene ija yapita. Pano it's investment and trade. President amene akufunika mdziko muno ndi amene amadziwa kukopa makampani, ndalama zakunja, mabizinesi apite patsogolo, Amalawi akhale ndi makobiri mthumba. Nde ife pamene tikupita pa 16 September, pali zinthu zitatu zimene tikufuna kulimbana nazo. Number one, cost of living, kukwera kwa katundu, kukwera kwa zinthu, chifukwa amayi ndi abambo, tikudziwa kuti katundu azingokwera, kumangokwera, ndi chifukwa ndalama yakunja ikusowa. We have an exchange rate crisis in this country. Malawi pamafunika 3 billion pachaka kuti titenge, tizibweresa katundu ochokera kunja, koma mdziko muno zimene timapeza ndi 1 billion yokha tikagulitsa fodya, tikatumiza katundu kunja, kutanthauza kuti kuli deficit ya 2.2 billion. 2.2 billion imene ija, zina timadalira anthu amene amatithandiza ndalama yakunja. Nde pano amene aja atseka, akunena kuti sitiperekanso ndalama ku dziko la Malawi. Kutanthauza kuti president wa pano ayambe kupanga masamu. Kodi 2.2 billion dollars pa chaka tipeza kuti? Chifukwa sitingathenso kupempha. Nde ine, amayi ndi abambo, njira imene tibweretse foreign exchange ndi kukopa makampani abweretse dola mdziko muno. Private sector, business. Ife a UDF timakhulupirira business. You need to create a conducive environment, chifukwa mabizinesi akamayenda bwino, ndalama zikamalowa mabizinesi, ndi pamene inu mukhale ndi makobidi mthumba. Kuti tithane ndi mavuto amenewa, mukhale ndi dola mthumba. Nthawi imene UDF imalamula dziko lino, Amalawi anali ndi dola, anali ndi ndalama, chifukwa timadziwa kuti economy kuti iyende bwino ndi private sector, ndi mabizinesi. Koma taonani zimene zikuchitika tsiku la lero. Ndalama yakunja ikusowa, ndalama yakunja ikusowa. Makampani mdziko muno amene amatha kuti ako atithandize kupanga katundu kuti zitha kutumiza kunja kuti tizipeza foreign exchange, akapita ku banki akulephera kupeza ndalama yakunja. Koma lero muyang'ane magalimoto a nyuwani atsopano, maprado amene agulidwa, nduna zikuyenda petu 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 kuboma kuti agula magalimoto azi opuma, kuononga foreign exchange. Amene wali serious, Amalawi, mundiuze kuti amene wali serious? Munthu okonda dziko lako sungapite kukagula magalimoto opuma nthawi ngati ino. Ndalama ma millions, millions and millions, billions zikulowa mu njira zosayenera. Ife, number 2, tithandize anthu osowa. Number 1, ndikukamba kuti mukhale ndi ndalama mthumba, money in your pockets. Ndalama zikhale ndi anthu, osati zikhale ndi mabwana tizikapempha ku Capitol Hill. Ndalama zikhale ndi anthu, matumba ndi a anthu. Ndikufuna ndipange challenge pano. Ena amene amadziwa economics akuwuzani, mayiko amene akuyendetsa ma economy awo bwino, boma siyendetsa makampani. Makampani, mabizinesi amayendetsa ndi anthu a bizinesi. Even inuyo anthu a bizinesi, muzikhala ndi mabizinesi, mukhale ndi kobidi, mukhale ndi dola, chifukwa boma ikamayendetsa makampani, ndipereke chitsanzo, kunali South African Airways, state owned, inapanga collapse chifukwa business ayendetse a business. Ndalama zikhale ndi anthu. Amalawi akhale ndi makobidi mthumba. Mabizinesi akamayenda bwino, ndekuti achinyamata apeza ntchito. Mabizinesi akamayenda bwino, mukhala ndi ndalama, malipiro akhoza kuonjezera mdziko muno. Mabizinesi akamayenda bwino, dola ya izikhala ikulowa mdziko muno. So ife tionetsetse kuti tikutukula dziko lino through growth, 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 economic growth. Koma po pamene chuma chizikwera, tithandize anthu osowa. Pothandiza anthu osowa, tikudziwa kuti pali nkhani yayikulu imene ikukhudza Malawi aliyense, makamaka anthu amene muli madera ngati kuno, nkhani ya njala. You need to have food. Ngati ndinu olima, mupeze fetereza. Lero fetereza, amayi, bwanji kuti mpeze fetereza? Simavuto okhaokha kuti mupeze fetereza, ndalama ikuvuta. Nde tionetsetse kuti mukhale ndi makobidi. Ngati simunathe kulima, mukhoza kugula chakudya. Ngati mumalima, mukhoza kugula bagi ya fetereza. Koma ngati pali anthu ena amene sangathe chifukwa cha mavuto ena, athandizidwe apeze bagi yachani, fetereza ndi mbewu. Amayi ndi abambo, boma ili likuyendetsa ndalama zanu ngati ndalama za nthumba. Ndalama, amayi ndi abambo, angoseweresa. Lero ndikufuna ndinene kuti 16 September ndi pafupi, pangotsala 6 5 months kuti ipite ku chisankho. Tikudziwa kuti pali akulu akulu ena amene aba ndalama mdziko muno, ayika maakaunti kunja, madollars. Maakaunti amenewo tikuwadziwa, maiko ena akuwadziwa. Ndikufuna ndawuze lero kuti ndalama zimenezo zibwerere mdziko muno tisanafike September. Malawi muno sitifuna. Ife sitifuna. Atupele alamule chigawo chakumwera, chigawo chapakati. Ife sitifuna. Atupele alamule. Tikuchotsa boma, tikuchotsa, tikuchotsa pamali, tikuchotsa, tikuchotsa pamali. Chaka chino tasaina tonse. Tikuchotsa boma, tikuchotsa, tikuchotsa pamali, tikuchotsa, tikuchotsa pamali. Chaka chino tasaina tonse. Ayayawo, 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 aya. Ulendo wandawala 2025 kukalowa boma. Paja pali zinthu ziwiri tikumbukire: no food, no money. No food, no money. Si choncho? Tikumbukire zinthu ziwiri zimenezi, chifukwa ine ndikudziwa kuti dziko la Malawi, amayi ndi abambo, simayenera kuti ikhale mmene lilimo ayi. Simayenera kukhala mmene mulilimu tsiku la lero. Dziko Malawi, mundimvere ine, ndi dziko lolemera kwambiri. It's a very rich country, very rich, very very rich country. Koma vuto ndi utsogoleri, utsogoleri umene ulibe maplani, ulibe masomphenya. Akamakhala pansi kuboma, angoyang'ana kuti tisolola pati. Vuto ndendi limene ine ndikuona, sector ya mining, critical minerals. Zambiri ndikamba kutsogoloko. Tili ndi miyala yoopsa mdziko muno. Imene ikhoza kupangitsani kuti mulemere. Ndikamanena kulemera, ndikunena kuti aliyense pano to be rich. Ndizotheka, ndizotheka. Tikamakamba kuti ndalama matumba mwanu, zikutanthauza kuti Malawi, amayi ndi abambo, ndi utsogoleri wabwino, mukhoza khala ndi ndalama mthumba. You can be rich. Malawi aliyense akufuna akhale ndi dola. Ndalama zisakhale kuboma ayi, ndalama zikhale ndi anthu, anthu akhale ndi makobidi. Nkhondo yathu ikhale imeneyo. Critical minerals, ndimakambirana wiki yapitayi ndi makampani, global companies, the largest global companies, nkhani ya critical minerals imene ili muno mdziko muno. Tikamamva kuti Dubai, Saudi Arabia analemera chifukwa cha oil, oil, amayi ndi abambo, ndifake maiko amene analemera. Lero tikuchoka kugwirisira mafuta, tikulowa mabattery electric. Miyala yake ili kuti? Kuno. So we have the new oil, but it requires leadership. Pafunika utsogoleri, osati kuti tikapeza ndalama zimenezi ija ndiye tiyambenso kusolola. We need leadership. Two, agriculture ndi mining zimalumikizana, komanso tourism. Zambiri ndizafotokoza masiku akubwerawo. Koma mwaona Atupele akukumana ndi akuluakulu a business, global investors, chifukwa investors amayang'ana chinthu chimodzi: one, kodi munthu ameneyo sabapo ndalama ameneyo? Kodi amene osasolola amene? They also look for stability, komanso amayang'ana masomphenya. Ine, amayi ndi abambo, nkhani yakatangale ndimene yaononga dziko lino. Kuba kwa ndalama mdziko muno ndi pamene papangitsa kuti muzigona ndi njala, kuti musakhale ndi ndalama, chifukwa anthu mabwana sakugwirirani ntchito iyayi, akungosolola. Tikuvana bwinobwino? Kumapeto, kumapeto kwenikweni, Malawi ayenera kuti asinthe. Malawi needs change. Tikugwirizana? Sitingapitirize mmene zililimu. Malawi needs change, and change imeneyi iyenera kuchitika pano, chifukwa ngati sitisintha pano kachitidwe kathu, ulamuliro wathu, ngati mukumva kuwawa lero, ngati mukugona ndi njala lero, ngati sitisintha lero, ah, ndemuonanso kuwawa kuposaso apo. Mawu anga mundimvere ulendo uno chonde, abale anga, osati muzakumbukiranso kutsogolo, opaja Atupele analankhula koma sitinamve. Ndikufuna ndikuwuzeni poyera lero, mundimvetsese bwinobwino: boma ili limene likulamula pano lichoke pa 16 September. This government has to go. Tikuvana bwinobwino? Boma ili lichoke. Litani? Litani? Mawu amenewa ndikukamba, ndikunena kuti boma ili lichoke. Sindikulankhula Atupele ayi, ndikulankhulira inu amene mukumva kuwawa. Ndikulankhulira inu amene mukumva kuwawa. Boma ili lalephera kwatumikira Malawi. It has to go. Koma kuti lichoke, si Atupele Muluzi yekha. Kuti lichoke ndinu. Ndi inu, ndi voti yanu, ndi mawu anu. Tikuvana bwinobwino kuti mavuto amene mukukumana nawo lero achoke ndi voti yanu, ndi chani? Ndi mawu anu. Mula mukalankhula kokweza kuti achoke, anzanunso amva. Mukalankhula kokweza kuti zinthu sizili bwino, anzanu satani. Ine Atupele Muluzi lero kubangwe, uthenga wanga wa lero ndikunena kuti voti yanu ndi imene ikhoza kusintha tsogolo lanu. Koma ntchito si ya munthu mmodzi, ntchito si ya chipani chimodzi, ntchito ndi ya ife tonse, ntchito ndi ya tonse. Ntchito ndi ya ndani? Ndikuti ntchito ndi ya ndani? Ndikuti ntchito ndi ya ndani? Yayi, sinikumva. Ntchito ndi ya ndani? Kuseliko sinikumva. Ntchito ndi ya ndani? Uko kuseliko, ntchito ndi ya ndani? Ntchito ndi ya ndani? Kumapeto, ntchito ndi ya ndani? Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo. Atupele alipo, ndikumenyerani nkhondo. Atupele alipo, Atupele azakhonza. Join the movement, change is coming. Kusintha kukubwera, amayi ndi abambo. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Pano pabangwe Desert Ground, Selina. Msonkhano wachangu changu, protocol yake yoyenda bwino, kukambapo mfundo zimene chipani cha UDF chakonzekera kuti achitire mtundu wa Malawi. Taona akuyitananso anthu kuti akambepo mwina mavuto ena amene akudusamo. Chachikulu chimene ndinganene, Steve, ndichonena kuti chosangalatsa ndichonoti zachitika.